Фыдыбӕстӕйы хъӕбатыртӕн кад кӕнгӕйӕ абон мысӕн изӕр арӕзт ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады музейы. Кадджын мадзалы уазджытӕ ссардтой, бӕстӕйы сӕрвӕлтау йӕ цард чи радта, уыцы хъӕбатырты нӕмттӕ. Советон Цӕдисы ӕппӕт цӕрджыты бӕрцимӕ баргӕ нӕ республикӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъӕбатырты нымӕцмӕ гӕсгӕ ахста фыццаг бынат. Уый дзурӕг у не мзӕххонты хъӕбатырдзинадыл. Сӕ кад ӕмӕ намысӕй ӕргом фӕлтӕрӕн сты дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Мидхъуыддӕгты министрады музейы бӕрӕгбон сси ӕрвылазон. Уӕрӕсейы гвардийы управленийы минӕвар кадджын уазджыты схорзӕх кодта арфӕйы гӕххӕттытӕй. Се хсӕн Уӕрӕсейы хъӕбатыртӕ Валерий Куков ӕмӕ Гасан Раджаб Оглы Начафовӕн. Уазджыты хсӕн уыдысты салдӕтты мадӕлты комитеты сӕрдар Татьяна Днепровская, паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ ӕмӕ министрады ветерантӕ. Мадзалы архайдтой мидхъуыддӕгты ветеранты цӕдисы сӕрдар Петр Сазыкин ӕмӕ прогимназ Эрудиты ахуырдзаутӕ дӕр. Мадзалы кӕронбӕттӕн архайджытӕн бацӕттӕ кодтой цымыдисаг концертон программӕ.